Isahluko sesine eThesalonika bokuqala. Well, sifunde incwadi yaseThesalonika bokuqala isahluko sesine well Thesalonika esibini ne esibini esibini ya Thesalonika esibini uqala sorry brothers I'm just a man yeah Thesalonika uqala chapter 4 from verse 13 to 18 makafunde kumzalwane Thesalonika bokuqala chapter 4 verse 13 imeko yabafileyo verse 13 ke kaloku andithandi ukuba ningazi bazalwane mayela nabalele ukufa ukuze ningabi buhlungu njengabanye abangenathemba bona kuba xa sikholwa ukuba uYesu wafa wabuya wavuka ngokunjalo naye uThixo woza nabo abalele ukufa ngaye uYesu kunye naye kuba oku siyakutsho kuni ngelizwi lenkosi ukuthi thina babudlayo ubomi baya kuba besekho ekufikeni kwenkosi asisayi kubaphangela abalele ukufa ngokuba inkosi ngokwayo iyakuhla emazulwini inendanduluko inelizwi lesiphatha zithunywa inexilongo likaThixo baze abafele kuKristu bavuke kuqala sandule thina ababudlayo ubomi basaseleyo baxilelwe emafini kwakunye nabo siye kuyikhawulela inkosi esibhakabhakeni size ngokunjalo sihlale sihleli sindawonye nenkosi verse 18 ngoko ke thuthuzelanani ngalamazwi yes siyabulela inkosi mayisikelele khona kwesilayo masaleni phansi isihloko eshumayela sona ilapho esishumela sithandathu inkosi ngokwayo now xa uBrabham eshumayela esahluko senkosi ngokwayo yena uye achile noba kuyidlulisa okanye into kuzina xa eshumayela kodwa kwaye afike kule chapter ke phakathi naphakathi inkosi ngokwayo iyakuhla now athethe ke ngerapture ngoba le esahluko yirapture yethu ile yethu zinhlanga le sithetha ngerapture yethu zinhlanga le chapter so therefore you know imangaza kakhulu ukuba inkosi ngokwayo now phaya you know ithi ukuba inkosi ngokwayo iyakuhla inelizwi iyakuhla emazulwini inendanduluko uBrabham uthi indanduluko yimessage xa evakalisa imessage yindanduluko eqokelela abanyulwa imessage yindanduluko inelizwi lesiphatha zithunywa ilizwi lesiphatha zithunywa ngamandla ovuko is the power of resurrection amen ilizwi lesiphatha zithunywa inexilongo likaThixo ixilongo likaThixo two witnesses ixilongo likaThixo ngamangqina amabini
ngoba ixilongo alinanto liyenzayo kuthi zintlanga. Yiloo nto phaa Paulos athi inexilongo likaThixo, akathi inexilongo, uthi inexilongo likaThixo, because ixilongo lazisa uThixo. Singahamba sithethe kakhulu ngalo ixilongo because uYosefu bekusaziswa ngexilongo ba onke amadolo makaguqe nango uYosefu esiza. Amen. Xilongo likaThixo. Lo mfo uza enendanduluko, enelizwi lesiphatha zithuni. Lo mfo lo ulawula nezithuni. Now, verse 13 bangamnonjunga kule chapter. Ithi ke kaloku andithandi ukuba ningazi bazalwane mayela nabalele ukufa. Mayela nabalele ukufa. Ukuze ningabi buhlungu njengabanye abangenathemba bona. Kuba xa nikholwa ukuba uYesu wafa wabuya wavuka, kwangokunjalo naye uThixo woza nabo abalele ukufa ngaye uYesu kunye naye. Inkosi ngokwayo le. That's why isihloko apha ngoba inkosi ngokwayo. Now ingalandawo phaa egqibeleni ithi ke ngoku ithi sandule thina, to verse 17, sandule thina babudlayo ubomi basaseleyo, kukho abalele ukufa, kukho aba baseleyo ifika inkosi kubo. Andule ke thina siqilelwe emafini, siqilelwe emafini kwakunye nabo abo balele ukufa iza nabo. Siqilelwe kunye nabo emafini. Well, bazalwane, anina njongo, all right, let me not say something because it alerts you, it will alert you. Madifunde apha kule ncwadi ye-series. Madifunde page 343, paragraph 99. Ufunde ngolu hlobo. Notice, when the servant of Abraham, Eliezer, when he came to get Rebekah, he mounted her upon a camel. Uye wamhlalisa enkameleni. The very camel she watered. Kwala nkamela benika amanzi. U-Eliezer isicaka sika-Abraham samthatha uRebeka umtshakazi, sambeka phezu kwale nkamela beyinika amanzi. Kanti eyinika amanzi nje usevisa itransport yakhe azoba raptured ngayo. uRebeka waba raptured ehamba nomyeni wakhe. Apha kule ndawo ke athetha ngawo uBrahma, u-Eliezer ungambeka u-Elijah in his first ministry.
Now, umyeni kaRebecca umbeke in the second ministry. Kodwa masiyeke singathina mhlawumbe omnye xa abanye abakwazi ukuyilandela i-mathematics yezibhalo. Ukuba napheli ngamazwi. Amen. The very camel she watered, and she rode this camel to meet her unseen bridegroom. She went to go to meet her unseen bridegroom. Uyodibana nomyeni ongabonakaliyo. Wakhwela kule nkamela, wahlala kule nkamela, ayinika amanzi ibonakalayo. Esiya umyeni wakhe ongabonakaliyo. Kuthi ukudla okumnandi kumculo is actually the harmony of a singing choir to us. Xa kuthethwa ngolu hlobo ngoba ayina out ukuthi the bride is already raptured. Yaba raptured right at that time when actually the Holy Spirit started to go on by the ministry to the Gentiles in this Laodicean church age. Now, this Laodicean church age is the age of the people that are raptured without death. Amen. They are raptured without death. Now, uRebecca uya kwi-unseen bridegroom. The very thing she watered was the thing that took her to the future home and husband. Le nkamela ayondlayo imseka kumyeni ongabonakaliyo. Singathi sithi amen. Apha ithi iNkosi ngokwayo iyakuhla. Now ivela kwegqibeleni ithi ke thina siqilelwe emafini. That means uRebecca uyaqila apha, uqilelwa to the unseen bridegroom. Amen. Athi ke umprofeti apha kuparagraph 102 apha ku-15 lo kule page lendithetha 343 paragraph 102 uthi the church meets Christ in the air. Yes. And then he takes her back into the home. Now, meets Christ in the air. Then he takes her into the home. Now, Father's home, where the mansions are prepared. Amen. Isaac took Rebecca the same way. Hallelujah! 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 Isaac took Rebecca the same way. Then the bride yodibana nomyeni esibhakabhakeni. Amen. Myeni ongabonakaliyo. Yes. The unseen bridegroom. Khona
lwakhe uqinisekile ngomyeni wakhe akamboni yamkholwa unoproblem lencwadi rapture verse 13 paragraph 65 but to the church the bride the rapture is a revelation to her. It's revealed to her. It's revealed. Yes. The rapture is revealed only to the bride. Then she meets the husband in the air. Hallelujah. Thank you, Jesus. She meets the husband in the air. Mighty Jesus. Oh, mighty Jesus. Hallelujah. Mighty Jesus. Praise God. Mighty praise God. Page 15, paragraph 63. What Christ is revealed in his own way. Unalamazo achita ati. You are going to find out one of these days that when you go to heaven, you don't fly somewhere else. Hallelujah. You are here. But we meet him in the air. Yeah. It's a revelation that meets him in the air, in heaven. That is here. My God. Thank you, Lord. When one of the says is this the time? Page 51, paragraph 386. Prophet Uchi. The mighty thunder or the seventh angel. Yeah, you are everything. Sure. The mighty thunder Amen. is the seventh angel. Praise God. Sure. The mighty thunder or the seventh angel in the constellation of their pyramid made in a fall, and they dropped from eternity. This mighty angel dropped from eternity. His messenger. Wonderful. Praise God. This messenger Thank you, Lord. Amen. Hallelujah. is the mighty thunder. Amen. The mighty thunder is the seventh angel that drops from eternity. Now, the elect meet him in the air. No wonder last time God been the preacher up. You meet him in the air on the pulpit. On the pulpit kanjani? By revelation. Ngokuthi lento ifumana from the prophet. Ibe revealed kuwe. Ubraham Namuti, page 23, paragraph 166. Kwincwadi the Feast of the Trumpets. Uti, you will notice there will be a time sometime when they will say, well, I thought the church was to go before the persecution. I thought there was a rapture. It's already past. And you know it not. It's already past. Amen. Yes. That's what he said about John one time. The rapture will be the same way. The rapture will be the same way.
many people will be like those disciples of John. Babuza bekungamele kufike uYohane kuqala kunawe. Kwandule ke ngokufike wena. Uthi Yesu uYohane ebenguye uEliya. Uba niyakholwa koko. Basuka bakwenza konke abathanda ukwenza kuye. Abambona. That's how the rapture works. Through the messenger, the prophet, that descends from heaven. Page 6, paragraph 25. He that is in you. And the rapture will be so sudden and so quick that the world will never miss them. Sure. The rapture will be so sudden and so quick. Now we remember a message last time. The city. Watch the terms of the Bible. Or otherwise you will never hear nothing what God says. Amen. God says something because you don't understand the terms of the Bible. Now what happened? And the rapture will be so sudden. Eliqubuliso akukho nto ivayo ivele. Liqubuliso kuwe. Aqubulisa le uzive uconvince ndifanele convince into ungazange ucinge ndingaconvince into. Amen. Liqubuliso la rapture. Amen. Fumana ba convince into ungayazi ba ungaconvince into. Liqubuliso la rapture, you are getting raptured. Amen. Amen. Because you are already raptured. Amen. They will know nothing about it. They will know nothing about it. Abababuza bekungamela bakubekirephi ngaba baxelelweyo ngumthuna wexesha bakuza bakirephi. Amen. But umthuna wexesha bengathi mna ndinenza irepha ngoku. There's a rapture that will come. You know, who will be picked up, the bride will be. But this church age is the church age of the rapture, where abantu bengafanga. You see? Amen. Athi ke ngoku ile age thina sikuyo le. Now kunokhetha le ndiyathetha ngayo ba. Aw. That means le ministry yakho kaloku president nxa kunjalo. Yiyo lesiqhulayo. But uThixo yenza ngapho umlando ibamba oba abambe kamehlo uyakhumbula abazalwane basuka eJerusalem babheke Emmaus. No. Badibana noYesu wahlika edongeni bahamba kunye nabo. Wabuza uYesu indaba zini ezinithetha ngazo. Babuze bona, ngaba nguwe wedwa na umhambi apha eJerusalem ba indaba ezinkulu kangakanani ungasazi. Yebona, that is exactly what happened when the prophet is carrying on the ministry yakhe. Kwakusenzeka into yoba ngobe hamba nathi asimazi. uThixo enza ngapho umlando. Wabe sikelele wagqiba. Wabe ke ngoku kuthathwa isidlo sangokuhlwa wepheselele. Amen. Wanjalo umthunywa wexesha. Nice. Wabe sikelele ibandla ngeministry. Wabe yazisila yonke imfihlelo ebandleni la yazi. Amen. Wepheselele. My God. Asabe sambona. Amen. He comes and slips her away. It will be gone. They will know nothing about it. They will know nothing about it.
kwabantu abangasoze baze nothing. Abantu abangasoze baze nothing. Ngawe wabantu baziyo bakumele basixile. Ba uyayazi bakumele usixile. Kumele bajonge indlela izawuxilwa kanjani. Akakhatha ukuyazi bakuzoxilwa kanjani. Uvahela lana xa ba uyaqonda bakuzothatha vuthu. Anyuka abantu. Ulindele loo nto uba mna xa ndiyibhiliva qha bathatha ukuthi vuthu nyuke. It's a revelation. Amen. That raptures you. Oh, yes. You meet the Lord in the air. Amen. Heaven is here. Amen. Right here. It's another dimension right here. Amen. Upawulos chapter 16 pha. Alawu verse 17 okanye na. Pha chapter 16 unayo abakho. Petros chapter 16. Petros chapter 16 kaMateyu. Chapter 16 kaMateyu. Chapter 16 kaMateyu. Qala ku 16 okanye ku 15 I don't know why it funda mkhosi. Incwadi kaMateyu chapter 16 verse 15. Athi kubo, ke nina nithi ndingubani na? Ewe. Waphendula ke uSimon Petros wathi, wena unguye uKristu, unyana kaThixo ophilileyo. Exactly. Libandla elo because uPetros umele ibandla umele umthina. Now sithi ngoku abatshoyo ukuthi uKristu lo, because the Bible says iNkosi Ngokwayo, now we know this is Christ is the anointed one. Christ is the person that is anointed by the word of God. The word of God was in this man. The whole word of God. Yeah? Yes. Waphendula uYesu wathi kuye, unoyolo Simon kayona, ngokuba akukutyhilelwanga oku yinyama negazi, ukutyhilelwe nguBawo osemazulwini. Nam ke ndithi kuwe, unguPetros wena, ndiyakulakhela phezu kolulwalwa ibandla lam, namasango elabafileyo akayikuloyisa. uPetros ulapha akayanga somewhere else, ulapha. But uYesu yena umxela ngokuhlangana kwakhe noBaba osemazulwini. Na ubrother Nam uthi uyakuthuka ngenye imini ngoba xa uyezulwini akubhabhi uye somewhere ukwalapha. Ngoba izulu yenye idimension efaster elapha kunye nathi. Adazekelise nge-TV. Athi TV ayizenzi eza picture. You know, azenziwa ila TV eza picture, azenziwa ila box. La box inento pha enomjikelezo ongamandla, faster than our sight, you know, to catch eza pictures. Once silapha thina sibona iAmerica silapha. Bangaba sifuna ukubona iAmerica singabona nePort Elizabeth silapha. Sibone eGauteng naphina sibona yonke indawo silapha. Ngomjikelezo ophaphakathi eTV, la mjikelezo lapha phakathi eTV inzululwazi yenze into ba mayibambe eza picture, you know, the underworld. Amen. The underworld introduced now pa TV. TV ngumthi okululeyo nokubi. So that's it. Now iTV ifumana la mjikelezo kwi-dimension yesine, kwi-4th dimension. iTV ifumana eza pictures ifumana kwi-4th dimension. Athi program i-4th dimension is a dimension of demons. Is a dimension of demons. The dimension. Singathi sithi amen.
So kunjalo ke. Now mhlawumbi andiyandixhomeke kumoya ingcwele because mna ingaske ndizenze mfutshane dinothetha uba inde into othetha but andiyazi ndidiphende nje kumoya ingcwele uba what does he says to me. Do you still enjoy the word? Amen. God bless you. It's my last service kuba ndihamba. Now page 755 usi OD volume 2 ukota uparagraph number intshumayelo ka taking sides with Jesus akusi OD unalamazwa wathethayo athi, and like Enoch he went up before one drop of the rain ever hit the air. He was gone. Then the tribulation set in. Noah was in the ark before any tribulation set in. Lot was out of Sodom before any tribulation set in. And the church will be gone before any tribulation period. Your prophet, which is my prophet, says to us, the sixth seal is the seal of tribulation. Now, is seal yinto ethethwe yafihlwa. Ithethwe yafihlwa. No wonder ngoku uPawulos akakwazanga uthetha ngawo lamatywina kude kufika umthunya weli xesha. Nawo ke ngoku umthunya weli xesha uthetha ke yena ke ngoku ngalamatywina. Axela ukuthi itywina lokuqala yayinkqubo yecawa yoburongo. Ilihashe limhlophe. Ihashe limhlophe lixela into engcwele. You know? Ihashe limhlophe. Then elandelayo yaba lihashi elibomvu. Ihashe libomvu ipower lama ebona amahashi athetha the spirit okanye ipower. Ipower yecawa le elashi limhlophe. Ipower yecawa elashi libomvu. Elashi libomvu xa icawa ngoku ibulala abantu abakholwa the original way of believing. Icawa. Now ekulandelayo lihashi elimnyama. Ihashi elimnyama kumexesha ba kumnyama ngokubabulewe ngoku abakholwayo and all that now ayibonakali tu into bakholwayo ngoku because it's dark. When it's dark, loo nto ithetha ukuba akwaziwa nothing now kumnyama. Xa kuthiwa ezaa ntombi zaphoswa ngaphandle ekucicizeni kwamazinyo so on and so kuthethwa zalahlele kungazini. Umprofethi uthetha ngento yoba ezaa ntombi zicawa. Icawa zezi sinazo zisekungazini, zisekucicizeni kwamazini. Thina siqilwe ngoba thina siqilwe ngokwazi inyaniso efihlwe kumatywina. Amen. Are you all happy? Maybe somebody is catching me and maybe is going with me. Yeah. Now, and the church will be gone before any tribulation. In tribulation, lithuana lestanda. Ihashi lesine, ihashi lithuthu. Now, lo uhleli phezu kwalo kuthiwa ngukufa igama lakhe. Is death. You know? Inkqubo yokucawa le. You know? That is actually uhlwayelo ukungakholwa. Uhlwayela ukungakholwa because the unbelief le ehlwayelo ukucawa. Because you can't believe the word unokucawa.
phakathi. Ubambe icawa yakho yangaphambili. Ba unicawa yakho yangaphambili. Uyathi lapha elizwini kube yila cawa yakho yangaphambili. Ubona ba wena uchiziwe. Ngala wine. You know, yalamfazi uhleli phezu kwamanzi amaninzi. Chize ngalamanzi. Now uthi ke uGrapham apha kwakule page ndithetha ngayo okusihla khona. Uthi now during the tribulation that will be, the sleeping virgin will be hunted down by dragon. Now, if you read kakuhle ufumana uBranham ngayo yonke le nto le, you know, the sleeping virgin were hunted. Yes. Were hunted. Even njengangoku the dragon is still hunting. Yes. But now the body of Jesus Christ is an invisible body. Yes. Amen. But now the dragon is still hunting the sleeping virgin. He spewed water from his mouth, which means multitude and people, armies that will search down and take this woman, remnant of her seed, and will kill her. Abutwa will take this remnant, will kill her. To kill her is actually to stop in life yelizwi kubo. In life yelizwi abasayifumani because this dragon is killing them. So ufunde uthetha eJesu uzawufumanisa ngoba killing her is in a different way. You know? Ithetha ithi ukuthi bazastopa bangakwazi ukuthengisa bazothini inento ezinjalo kuyinto ezinjalo is broad. Now that will be in the tribulation period, but the church will be gone at that time. Now, if that will take place tomorrow, it wouldn't hinder us from just keeping on today. Let's make today count. Amen. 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 I'm trying to rush ukuthi digqibe. Kule ncwadi ithi recognizing your day and its message, paragraph page 14, paragraph 70. So, which way your nature is this morning? If you are a doubter of God's word, you will be a doubter over there. Amen. I don't care how holy you are. Holiness doesn't take you to the rapture. Holiness yokwenza wathi khona ungangenwa nazizifo because you are living holy. Izifo zikhana aba bangaziphetha ngendlela yakhe. Uziphethe holy wena usinde kwizifo, but that doesn't take you to the rapture. Uya kula ndawo yaba bangaziphetha holy. Uholy unjalo. Ayonto kaisa is self-holiness. Holiness is the holiness of the word in the heart of the person. Amen. It will not change you one bit to die. Obama ufe uthandabuza, ungumthandabuza. Uzawuthandabuza napha. Ayizawutshintsha next into yokufa kwakho. Uyawufana nje ufike pha
uthandabuze mntaka uthandabuze phambi koThixo. Ukufa is just changing your dwelling place. And you can't accept the whole word of God the way it's written. You would not do it there. If you can't accept it the way it's written. So don't worry, you won't be there. The prophet says, don't worry, you won't be there. You got to accept it in its fullness, in the power of its vindication and the revelation of what it is. Then you become a part of it. It's only the word that he will raise. Only the word that he will raise. Now, Kaya City is only the word that will raise. Kaya is spoken word. As Kaya, Bobias Kaya Mdaba. Well, as was a school we are in Kaya subject. But my was test. Are your test as a school in Amen. there? If I it has to be a revelation. A revelation is something that is actually something that is inspired to prophet. Something that is inspired. Doctor is something that is inspired. Ekufundeni kwakho. Fumane inspiration. Then look at inspiration. Amen. Inspiration is actually something that ivuleka more kulento bukadu yazo. Ivuleke more. Fumane inspiration. Now that is the revelation. That is what raptures you. Page 184, paragraph 55, the second seal. And never two prophets on the earth at the same time. Never. To a prophet on the earth. Even in Palestine, I know two prophets. Because God never had two prophets on the earth. Five Palestine, and five Palestine. See, every man is different. He's got different makeup. Every man has got different makeup. Bangos nos dibanisa singaba basana babi no singaba shumaila babi. We got different make. Sinembono eyahlukile okanye sinendlela senza kwathi the same thing but sinendlela eyahlukile sahlukile ngokwenza. UThixo akayenzi ke loo nto leyo. Asebenzise abantu ababini abanembono ezahlukileyo yena xa ezalisekisa into. Uyizalisekisa umuntu into uThixo ngomuntu omnye. Amen. If God could have one person, that's all he has to have right in his hand. He can do what he wants to. He just has to have one. He never had two. There was not two John the Baptist. Always had two John the Baptist. Well, page 384, paragraph 454, the fifth C. When Elijah's spirit comes upon the man, it will drive him just like Elijah. He will go to the wilderness. He will love the wilderness. He will be against organization. He will pull no punches for
nobody. He will be against moral, something like that. That will be his spirit. It was, each time it comes. Moses will be the same person. The prophet uxela ngokwakhe ba indoda enomoya ka-Elijah ingulo mntu. Mna xa bendimbiza phela ndithi bazalwane mna ndinomoya ka-Elijah yaye ke ngoku mna ndinomoya ka-Eliya ndingabo bobabini. Bendingathi le nto now is no need even silibona ingcobo likaMoses no-Elijah. Because ayizoziqo uMoses no-Elijah yi-ministry. Ayichananga into ukuthi ziziqo, ayichananga ndiyifake ku-YouTube loo nto njalo ukuthi ayichananga. Ndi-challenge phantse bonke abakhola i-message of the day bandinike oba ichane phi eyeziqu, uyithethe phi eyeziqu umthunywa wexesha. Kutheni nento umuntu eqina aqinele into yoba kukwiziqu abe umthunywa esithi yiministry le. Yiministry le uThixo abeke yona, ubeke iministry. Now kutheni lo umuntu aqine, aqine ke ngoku for something really that really you see ukuthi it is not exactly no, right. I'm just looking for indawo apho atsho khona uBrabnam athi uThixo wagcina iministry yalamadoda enguMoses and Elijah. Amen. Ugcine iministry enguMoses and Elijah. Don't be confused, brothers. Because some people don't be confused. Uthi Elijah kamalaka 4 Elijah wesihlanu. Athi don't be confused. Akanguye nyani Elijah kamalaka 4 Elijah wesihlanu akangubi. Akakwazi do at all. UThixo athi at all. Kudingeka i-change. Kudingeka uThixo there is a change. Kudingeka i-changing yokuthi ke ngoku abe nguye. Akavele nje abe nguye. Hayi kudingeka i-changing. Manifuna indawo ndizoyeka ke ngoku. Manifuna indawo apha kula ncwadi ithi he that is in you. uBrabnam udibana uthetha noThixo, you know, God, uBrabnam was communicating noThixo kakhulu. Phaa ku page 26 ku paragraph 132, he that is in you uthi khona phaa. And so as I went along like that, wahamba noThixo, as I went along like that, uhamba noThixo, something taken place. What into ayenzekayo? All of a sudden, in every motion principle, I was a boy. I thought as a boy. Kwasuka kwenzeka into nje kuba konke nje yena abe ngumfana. You know? Yonke into abe ngumfana nokucinga even abe ngumfana. Uthi I had my head down and I looked up. Then inhloko yami bendijonga phansi kwedolo. Ndenyusa inhloko la. Xa ndinyusa inhloko and I looked up, and just as plain as I ever saw her, there she stood before me with her arms
out. And I stopped, rubbed my face. I looked, I said, Mida, is that you, honey? So Umida was changed also. They were changed. Not once. Problem was always communicating with God. He was with God since he was a baby. But now he tells us things ukuthi anike thina ukholo ukuthi we can be raptured while we are walking like this. And it's not we can. We are raptured by the ministry that is in us. We are right there, right now. Yeah. Anyone that doubts that actually is doubting God. Is doubting this God that raptured us. Now, yabona ke ezantombi zazikholwa njengathi. Ezantombi. Ezantombi bizezantombi even ngexesha likaPawulos ezantombi nazo zikholwa ngunoPawulos. But zona zikholwa ngolunye uhlobo elingekho position njengoPawulos. Now ubaba mkhulu athekala khona athi this beast started right there, it started right at that time. But now God actually sent his son upon the earth here to come and redeem us and save us. We are so blessed to have such a ministry like this. Kwincwadi Feast of Trumpet, page 12, paragraph 87, Feast of the Trumpet. Would you notice? He come in three sons' name. The Son of Man, Son of God, Son of David. Amen. Through the church ages, a Son of God, God being Spirit, the Holy Spirit. Through the church ages. Ulamabandla sixhenxe usukela kuPawulos. Okokoko usukela kuPawulos. Bengunyana kaThixo because unyana womntu benguYesu. Unyana womntu uthetha umprofeti. uYesu bengumprofeti othunywe nguThixo uzisa uThixo phezu komhlaba. Wakulala ukufa waqhwilwa ke. Xa ebuya ngoku ebuyisela ibandla lakhe babeli kunye naye. Ulibuyisa ngokuthi yena abe phakathi kwalo engunyana kaThixo. Unyana kaThixo ngumoya ongcwele. Ikwangula Yesu. But now uye wabuyela kubawo. Now phakathi kwebandla ekubawo. Uya phakathi kwebandla usukela kuPawulos. Xa kufika apha kule age yokugqibela unyana kaDavide. Amen. Amen. Xa kufika apha kule age yokugqibela ungunyana kaDavide. Amen. Well, in fellowship we are welcome to make fellowship xa abantu befuna ukwenza fellowship research. Umuntu andivithela kakhulu phaya. Now mhlawumbi isizathu sakhe ke mhlawumbi sahlukile. Sister kwethu naphezulu linye na izolo linye belikile sister kwethu. Izolo linye lentombi yakhe siye senze cross night ye fellowship. Sahlukana ngokuthiwa sazile 1. Phezolo sibesiphaka sister kwethu endlini esibizile phaa kuyo sa fellowship. Siye sohlukana sithiwa xa siyela o12 so ndilapha ndikhange beka ndiyenda lala inabe ndiyenda lala ndikancikile qoba ndifuna izinto zothetha enkonzweni. So
Now, kunganela the understanding of the right ministry. When you know the right ministry, you will know the time. You know where we are. This is the end time because Unyana ka David, you know, is on the throne. Yes, you know, the Trump has ministers, has ministers, zibeka kuwe the ministers, but now they beg and what time also. You see, now we chat along the Feast of Trumpet, page 12, paragraph 87. Then we chat, you know. Now up here, page 13, paragraph 58, Gabriel's instruction to Daniel. Atete, son of David, heir to the throne, son of Abraham, the royal grant, son of man, heir to the earth. Amen. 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 Now, brothers, I'm sure now you know Itetandoni to meet him in the air. What does it mean to meet him in the air? You know, is to meet him being in front of you, because Jesus was in front of them. Petros wadibana na Yesu pakapake. Amen. I was wadibana na Yesu pakapake. Wadibana did you Christ? Mbona Yesu pakapake. Na did you Christ tu unyana matito pia. Amen. Are you all happy? Amen. Let's stand up for Ngosi. Well. Maasumsalana atumleke kan kawalin natin sa amin. Amen.